un pedazo para hacer una boda de 7 bocas. La tuya de ahora, ¿cuántas tiene? La suya, la de ahora, ¿cuántas tiene? 19 No, bocas. porque yo no llegué a 6 allá. Yo hice la allá en el ingenio. Sí, no, pero esa 19. de dientes. Pues yo no vi tantas. Sí. Tiene 15 de gente grande y 4 de niños.